Thank you. ċara ġajtu kontu numru sabiħi, prosit. Thank you. Prosit. Thank you, Irene. Keep shining. Well done, Lahwa. Soon I will ask you for a ballet lesson, eh? Because your stretching is unbelievable. Kelsin aloni ma' edha. Oh, yeah, not insajjar. Aw? ċaw, thank you, Dawk li ma' uħt. The chicken wings. Chicken wings, dawk. L-expansions. Issa jena kelli l-wejt ħafif, dawk tistagġilhom iktar. Iwa, mela, as a rule of thumb, meta wejt inti ikun ħafif, tista' tispidjaħ, basta l-movement tibqa' tagħmlu sew. Ġifieri, mhux kwistjoni aktar ma taġġel iktar aħjar, ma jekk hu ħafif u għadek qed tagħmlu sew l-aħjar li taġlu biex tieħu l-massimu tiegħu. Taf kif? Batu. Jiġifieri jekk ikolli l-wejt il, jekk qed tagħmel tnejn biss xorta tajjeb. Le, mhux ideali, għall-iskopijiet tagħna meta aħna jkun wejt li nistgħu nagħmlu tnej, tlieta, erba' biss. Meta s-saħħa tajjeb, mhux tajjeb biex nittonjaw daqshekk. Aħna maħniex xi weight lifter, eżatt. Meta strength training, xi power lifting li jerfgħu ħafna. Aħna mhux power lifter. U l-oħra li nniżlu l-weights magħna u ninżlu binda. Iwa. Koptejna ma fimtekx hekkux dritti saqajna jew koptejna daqsxejn mawġi. Slightly bent, ara, rari ħafna jkun hemm exercise li jgħidlek li tibqa' saqajk dritti kompletament. Ir-raġuni qiegħda li meta tibbendihom ftit tnaqqas il-pressure minn fuq l-irkopop. L-irkopop mhux għalfejn nagħmluhom pressure. Allora meta noqogħdu naqra mawġi anke meta ġieli ngħidulkom l-elbows idejkom mhux dritta kompletament, ħarira mawġa. Dik biex naqqas il-pressa minn fuq l-elbow, ħanevitaw tennis elbows u kommedji. Għalhekk jgħidulna dejjem slide bend. Thank you. You are very welcome. Xarmej, kif mort fik? Alright, tajjeb ħafna. Ekk irridek. Tawel tajjeb. Our tajba, sounds good. Dit isħana għanita, ta? Xino? Għawnek dit isħana. Dawk l-spotlights. Daw l-spotlights. Ġili rejtenkom tlet-spotlights, għaw wieħed. Għajnu. Tnej. Għajnu. Madonna. Da tengod il-uħt tfajla għada għettibni l-post. Kem l-qed għamlet il-madum, la kijas, xtrajna xeba krejna, ma xeba botto taw ġibna naqra wejt mill-ġim, għabel ma sakrulna.